Młyn, nadeszła ta chwila, nadeszedł ten sztut, kiedy banda próbował nagrać ten świetny dyrek grę w Kirby. To mi może płuc też nalekłe, bo zdrzatery na te statystyki, to znaczy na kuli wieców mam kuli, no tych punktów wzięcyłe i myślę, że to może być zdrango, bo teraz co mnie czeka? Teraz mnie czeka biutka z błęd sama, przed ci maja ci bele, no i po drodze taci krótci niwle, jeszcze do pobicy, żeby cieni z całej grę do tuntka. Ale tak po prawdzie to je no, wszystko jest czerwone do tych błęsów i trzeba też bardzo pasować, żeby czasem nie wpaść w taci jakiś głupi łapice, jak tam była ta przepadni, nie? No i wele. Tu jest taci insi Kirby i go muszę zebrać i wtedy mogę wlec. No i tu jest bardzo ta biutka z tym błęsa. To jest to drandzi, że te błęsy bandą i trzeba unikać ich ataków i jak nam nie stracić, żeby potem musiała przerektować na tego przedniego błęsa, rozumiecie? O, i widzę, tak? Ja tak mam, że jak i wiele idą, to ja nie mogę skupić na tym, co tu się dzieje. I to jest też wyzwanie, nie? Żeby tak grać i jeszcze rozmiot, bić te błęsy, szernut. No. A to po prawdzie to jest wielka różnica, jakby ktoś nigdy nie nagrywał takich dzierek, to może tego nie wiedzieć. Ale to jest serio drandzi, żeby się skupić, zgadać. Ale wezrzyj na to, że to rojem przeżno. Dobra, nie. Jest to muszę zaladować. I jeszcze raz spróbować, bo to byłoby ten szeku, nie? Sekita. Może i teraz tak spróbuję. Szczęście jakoś inaczej. Żeby się skupić, ta biutka z tym bolesą. Nie wpadnąć w ta przepadnię. Nigdy na świecie. Lejzemy. I chyba teraz będę też na cesi, żeby móc zdrzec na to, co to tak naprawdę dzieje tyłe. Tak tej... O, widzę tam. Człowiek się zamknie i zaraz lepiej myśli. Te błędy nie są jeszcze taci drandzi, nie? To jest kwestia tego, żeby rozumieć, co się dzieje. Nie zabawać z tym, żeby pasować cały czas. No i strzelać tych. No i czasem nie dać się zabić w tym średnim sztuce, ale okej. Teraz mamy to tak, jak to się kiedy. No często mamy to przeszły, nie? Nic jest mnie nie stracę. Tak trzymać, tak będziemy trzymać, to możemy sobie od ta biutka z przednim błęsa sobie pozwolić na jakieś straty, o ile już wiem co stracił, ale... To bandy nie, jeszcze insi taci młebe inste do zabicy kwestia naprawdę. Kirbim to nowikszy minszta jest meme. Kirby tu jest nowikszy minszta, byłem lezę i bije te jakieś tam... Dobra, już mam fela zrobiony. Ja mam fela pierwszy zrobiony. Ale coś. Tu jedno drangszy to, żeby tak ten balans znaleźć, nie? Kiedy strzelać, a kiedy wchłaniać. O, dobra, jedna bestia mniej, że tak narzesza do insi dzierci. Ale to w cyk ja muszę pasować, no nie wiem czy mnie co tu uda. Żeby szło gdzieś złe drodze, co to rzeczy, co mam stracone, nie? Więc tak po prawdzie to nie ma aż takiego znaczenku chyba.
łeb, bitka z tym sydnym błeta, to i tak muszę to zrobić na jednym ziecym, nie? Wiesz, jak tam przeżnę, no to zacznę jeść rys, ale to i tak je muszę zrobić na jednym ziecym, tak tej... Woźniej, żeby chłec to jedno ziece było cały wychowany i wtedy ten są margines felów, jak cię i beji, cyk robił fele, mające wicy zieców, nie? To na jedno wechłedzy, tak poprawdze. Każdy tam ju pokonany je, jakoś co tam idzie. Tak może bez zdrandzi, bo tu tak poprawdze nie mam na tego ni żadny taktyć. Dlatego to po prostu trzeba spamować z tyma atakama, żeby go znikwić jak nie chudzi i teli. Poprawdze nie wiem jak jeszcze inaczej przejść ten nivel. Co ty? Jak tu na przykład? Tu mam zrest? Jo, dobra, okej, nie, ja umiem coś tutaj przepadnie, tu nie mogę lec. Dobra. Ojeny, te kłelce. Czernotny. Nie. Jeść rys. Dobra, tego nie bało. Było bardzo pasyw w tamtym sztuce zginąc, ale okej. Chutkę, bez tyłu, bez myślenia. Bez myśleni! O, wejle. Jo, to sa zgiedzy. Wiesz, muszą mnie nerwować po tamtym takim niwla. Jene. Dobra, to tu bardzo ten błęd to sobie mega w samej YouTube zapisać. Nie? Tak myślę. Nejgłe jedzemy, ale to tu plus spamy raz, widzicie, coś tam jemu zadał chyba? Nie wiem. Nie. W sumie to teraz muszę tego unikać, a potem spamować jak on za bardzo łeb rocu. No, prawie, dobra. Nie. Co tu malec? Halo. Trzeba trzymać siek i jak on będzie za łeb rocą, to wtedy go strzelać, nie? Ale strzelać mogę i tak, bo to mnie akurat nie przeszkadza, nie? Że ja strzelam i unikam w tym samym czasie, bo to ani mi FPS-ów nie zabiera, ani niczego. Po prostu trzeba cały czas wypasować i strzelać, będzie. O, wejle i się udało. To jest najprostszy błąd, tak naprawdę. Ten bandzę jest peżna drangsi, a ten slidny to już po nie pamiętam. Po nie pamiętam, jak się z nim bitkuje, nie, ale trzeba jakoś spróbować. Kirby to już rzeknę, to jest tak dzierka, przejaci o slidny rozmnął, co taci co, że jemsa tak naprawdę nyrłe był przy tej dzierce. Że widzę, że jakim через tam grał w emulatorze na klucz plata, nie? Na komputerze. To net szmergł ta klucz platą, bo z tego znyrłowani. Bo ja tak naprawdę Kirby to jest taka gra, gdzie ten gameplay zarechuje i tu nie zrzysa na to jak to wezrzy. W innych tych takich modernych gierkach, to nawet jak twoja postacja zginie, jak skłucyś, jak to się ciebie zdodało, no to zaraz masz taką zelgę, że widzisz tego pięknego trupa twojej postaci. A w Kirby nie ma żadnego łagodzenia tego, co się dzieje. Zginiesz to zginiesz, szwernot. Dobra, robocimek mnie zresponuje. Nie, tak nie chcę. Niech to będzie tiłe. No jo. Jak w Kirbym zginiesz, no to zginiesz i nie masz ni żadnej plecechy po tym, nie? W innych gierkach tak nie jest. W innych jak zginiesz, to masz jeszcze plececha, że piękno. Takie piękno to już nie boli, teli co się zadziało, nie? Tak bez w sumie ty się prosty, nie taki może.
ale tu jest taka po prostu grafika, że Leno same style dobec, nie? No, czemu on teraz zmienił swoje rechy? Teli stoją w tym jednym place, a teraz on się zmienił coś. Jene... Szernot. Dobra, już chyba sobie będę musiał zapisać, żeby się nie nerwować taki, żeby zacząć od tego jednego blesa i tak na spokojno co z nim radę. Tyle, bo trzeba unikać. No, to leci mnie godą. Okej, dobra. Wiesz, spokojno. Jesteśmy spokojni. O, widzę, na kogo są wpadły, ale jego zabił. Piękno. I teraz sobie zapisać i wtedy mogę do końca, do skutku próbować zgubić tyle łeczarza słońcu blunowi łeczarza. No dobrze, mógł jest mnie tak czachnąć. O, wizyta, jem stracił. Ale dobrze. Spróbujemy jeszcze raz. To nie jest taka dzierka, że to nie jest poprywdze, nie? To nie jest poprywdze. To jest fikcja. To się nie dzieje poprywdze, Hubert. To się nie dzieje poprywdze. Komputer chce powiedzieć, że to jest zanerwowo. Nie, to nie jest poprywdze. To jest tracisz łączba z jawernotu. To nie jest poprywdze. To nie jest tak, że te poprywdze przeżyją. Ale pytanie, czy jak się przeżyją taką dzierkę, to czy przerżniący je prawdzewi, czy nie prawdzewi? No nie rzekniemy, że prawdzewi jest ta śmierć, jako co zdrożo temu Kirby, bo Kirby nie jest prawdzewi, ale przerżniący jest prawdzewi. I to jest takie pytanie, takie w sumie, no jak wezdzie ta na judzydniowy jawernota, że my bardzo wiele możemy doświadczyć, ale to nie będzie prawdzewi. I teraz takie pytanie, czy doświadczeni je prawdzewi, lenodlite, że jest stało doświadczony. Na przykład, no dobra, to mogło się zdarzyć i nie wiem, i nawet otery sobie zapiszę, płeti stracę, bo mnie to nic nie dywi, że ją mam więcej tych rzeców. To chodzę letno, żeby na tym całym rzecim się płeć zwelec na chile felów, a tej możemy tego błesa spokojno sorepać. Ale dobra, pytanie. My jesteśmy wszyscy bardzo wiele doświadczyć. Bardzo wiele możemy doświadczyć. Bardzo wiele doświadczymy na jeździecach. I doświadczające tak wiele. Śmieszne to było. Doświadczające tak wiele. Możemy czasem doznawać jakichś bardzo mocnych skutków tych doświadczeń. Może się nie zdarzyło to, czego jesteśmy doświadczeni. Możemy doświadczyć tego, co się nigdy nie miało placu. Jene jak to tak weje, i nie chcę tego, jene. Chyba jakieś swoje wrażenia jemu zadać, co? Tak myślę. Ale jak to? Ciekita. Nie pamiętam prosto. O, chyba dobra. Chyba jak on we wróci, to wtedy mogę coś zrobić, ale nie jem gwest. Tej płeć jaką jaż sobie wróci. O, te chytrzylo. Witaj, jak jedna przemiar teraz doświadcza śmierci Kirby. To się nie zdarzyło po prywce, to je wiedzę. Jednak ja tego doświadczył. Mam nadzieję, że mnie się teraz nie wyskrzyniwają te powiadomienia, co się mnie teraz tam przekładają i jeszcze ich zwanci, ale drangłe.
Co ja mam z nim zrobić? Nie no, nic ja nie mogę jemu zrobić. Ja chyba coś nie wiem, czegoś nie wiem. Czy jemu coś zrobił, Terry? Naprawdę? Coś jemu zrobił? Okej. Gwiazdci jemu muszę łapać. Dobra. Spokojno, ja to robim. Teraz mnie nie nerwujta. Ja muszę jego gwiazdci łapać. Jest tak dawno w to grę, że ja nie pamiętam, nie? Jak się tego zapyka nas, ale to robimy. Gwiazdci i jedna gwiazdka mniej. Okej, dobra. No już, teraz mnie wystawi te psingwinie jeden. Dobra. Teraz to możesz mi w plec. Wybluz twoje gwiazdki zbierza, a ty co możesz robić co sobie widzę. Psingwinie jeden, no. Skołetny, jo! No, lubię tak. Skakuj. Lubię tak. Rozumiesz? Ale są bardzo cieszę, że go zaraz płetłem, bo ten pierwszy Kirby to jest tak naprawdę słabo gierka. Ja nie widzę pierwszy Kirby, ale wręcz Kirby jest wiele lepszy, bo tam jest więcej rzeczy do robienia i tam może na więcej erdów przekładać te niwle. Przecież myślę, że jaki banda to nagrywał, bo mam to udbony, no to bandzę jeść drankszy. Dla mnie, że byłego arenać to przedkłe, myślę jest logiczne, bo tam też na nuty taki niblus taktyki, jakieś strategie, myślę na dojakiś terminę. O tej drango je to przedkłe robić. Znaczy, żeby sportować nie wiem, czy tam jest czas, ale nagle tam są punkty, no i trzeba jakąś gospodarka, jakieś gospodarzenie tyma punktama rzeczy i wszystkim co przejść. A przed tym już gadać, nie? No bo co to by było, jakby jeden blues grał, a nie gejdą, jak mnie chłedzą, żeby to był gameplay, story. No. Nie chcę im tak. Ale to nie robi. Od samego nawet teraz zapisać. I od samego nawet teraz zapisać to, co sobie bardzo działo. Bo ja to robim, że chłedzą te gwiazdki. Jedna gwiazdka jest anti. Prosty, łatwie, nic mnie to nie robi, że nie będę terytułek. To mnie nic nie robi, psingwinie, co ty mu śródbony. Teraz nie dostał tą gwiazdką, bo zablokował tym mrka. Oj, teoretycznie. A ten merk jego musiły pasować. Dobra. Nie, tak to nie może być, Trzeba jego zmuszować do tego, żeby cały słonił i tym merka, no bo to niby czasem się dorada, a czasem nie. Okej. No niby to takie dwie pasy, ale równak to trzeba też na PMS, nie? Rozumie, tak? No. I teraz skrzemiony przez niego. Teraz nie dam rady, nie dam rady dobec. O i teraz mógł łapać tę gwiazdkę i bym mu strzelił postępny rys, ale się nie udało, nie? No, bo niecierpliwy był. Widzicie, to jest liczba rzeczy, nie? To jest liczba rzeczy, to też może wycygnąć takich dzierek. Okej. Teraz decydujący rozegranie. Bo ja mam plus jedne rzeczy miałe stało, ale mowicy. No ale to jest teraz kwestia tego, żeby nigdy nie dać jemu za hitrzec. Okej, teraz final solution. To get some fun, to get
Dobra. Ale było bleskłe. To jest na dobry dardze. Jak Terry, bounce, krótkie, do becy. To i prosto zamknęli. Żeby tłec pingwina. To jest ten król kryjny, nie? Tak tutaj my teraz bawimy w królobójstwie. Monarchistce nie lebzeryjce tego, jak mu ta słabe nerwy. I tyś tak naprawdę nie wiem, jakim wiolnym królobójcą, ale teraz to jem Kirby jem wcale nim zła, jem Majin Buu, rozumiecie? Bo Kirby je różewi, teraz tego nie ma widzę, bo ten Kirby je biały. Szary, ale to jest tak naprawdę taki Majin Buu. I on szybciej chłonie i przejmuje ich młece, wiacim zwykły i mo te magiczny strzelot, a ci ma gwiazdka, ma co potem unikwią. No i może skakać i latać, to je Majin Buu, prawda? Majin wywołany przez maga Babidigłe i on niszczy cały świat, rozumiecie? O! No jesteśmy anioła znikwienigłe. Taci bardzo niecierpliwi, ten król je pieniądze na ju kłekłe nas. Ale ju krótkie tiranie, nie? Ju krótkie. Ej, fanna pura, a bez wyżasy, chłecle nam były radote, czwórdy płynają se ładnych czasów, chłecle nich niezmysłe i przynote, ełe stanica cały głelectwa, ełe merknowi dlina ich synów, merk robotników wełny głemiectwa, ze przedcich lezy zrobi bracynu. Jo. Cesarów stygnąc juczas queryna, galupie cyrnia querynowony. O i łestą zdimianty łestała queruna z cesarza króla pingwina. I przedci gwiazdy czerwiony do balena punkryno i znikwiony jest tu cały świat i ełajena i do becy i to jest to wejsły dny trud przed nama płezeń z mesa tej jeś midzeny rodama do bełaleck z rzeź